A miẹn best friend vbọ. Again, na, she's beautiful. She's beautiful. Ọdafẹn wẹ mẹ te miẹn ọ like ẹre. Iran ọdafẹn wẹ rhie lẹ bed, ọ mu ẹko nẹ, then they will now chase you out of the way. Then I will run. You better do something about it. You better do something. Like what now? How will you na? How will you? You have to do something. You are just too cool for my liking. I don't like it. Do something. Make her mad. Make kill her. Anything. Make her mad. Oh, so, my baby, oh, no, yeah. Oh, say me no, my best friend. No, nah. Me make her mad. That would totally my sister, Jesus. No, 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 I can't do that. Oh. Edu awe no now, no now, no now. Ọ la bed, ọdafẹn kan nẹ. Ọ mu ẹko, de iran khu ẹre fua. No now. Wo ghe vbene u rhiọn wẹ jere, ọ ghe ma vbe. Again, if I were my boy, that girl is pretty. She got it all. So your husband feel you dey like her. Ọdọ ma kpọ sẹ mwẹ. Vbene imẹ je na, vbene imẹ mu sẹ, ne mẹ gualọ ọdọ. So wẹ ne ọ wa mwẹ na, use your hand, hold your thing well. Do something. Do something. U ku gbe ọsẹ ni na, u ni a gu wẹ gbọ, because a gu wẹ gbọ, u rhie mwẹ, you don't take advice. You better do something. I don't talk my own. Ọse na, ọse ọse na ye. Umerọvọ. Cool thing that's happened to your brother. I want you to be dancing for me. I am fucking happy, man. I know, I know, I know, I know. You know, you've not been there, and I know you won't understand apart from our normal dialect, okay? No problem. Let me come to your standard right now. Wẹ rre, I na wẹ I do gualọ okhuo ne a rhie. I miẹn okhuo ne a rhie. I miẹn okhuo nẹ. Okhuo. I miẹn okhuo ne a rhie. I miẹn okhuo, brother. I ma rhie ẹre owa. Ọna ni ma kọkọ yi kẹdẹ a de ma gualọ. Gbe gha miẹn ọẹn. Ọ ye siọn, siọn, siọn. Egbe gba ni. Erriọ ya mu ose, erriọ ya mu uyinmwẹ. Iwe a Osanobua. Izegbe. Ọ ka de, I ma khama ẹdẹrẹ ne wẹ te I do gualọ okhuo. Ẹre I kha ẹdẹrẹ. Mẹ vbe khama ruẹ wẹ, I miẹn ọnrẹn nẹ, Izegbe, ya vbe do khama ruẹ ghe, irẹn na khin. Izegbe. Ovbi Ẹdo, ovbi ẹsẹse esi. Ovbi ọmọ otọ, ọmọ na ye kendo khuẹ. Itu brother wa rhie rre. Money ọmọ ni ma wa gua ọkẹ da ye. Ya rhie rre, wa rhie rre, brother. Wẹ ni ẹko wẹ nẹ do ye ni ilu lẹ wẹ nẹ do ri lẹ. Ẹ ye ko si ẹkẹ gbe. Ẹ wo re ma rhie ya te wa ya rhie. Rhie rre, rhie rre ni sẹ. Ah, brother, mẹ na kẹ ogun run rhie ọkẹ vbe do. Ao. Imẹ wa ghọghọ. Ya sẹ bu nẹ, ukpodo rẹ nọ ru gbe. Ẹ, ọnọna, a wa celebrate ẹ. Oghọghọ. Gu mwẹ mu ayọn rre na, wọ yọ nọ na. Kene imẹ ke de ikhuo vuọn, you know, a lot of ladies, a lot of girls. Iran rrọọ, ikhuo vbe ye okọ ọmwa vbe odọ ni. But just that I need a woman as a wife vbene uwẹ ye na. Ọ si okhuo ne iran sẹtin rhie ne iran ya yin, ima wẹ ya gba rrọọ. Ọ sẹ ne I miẹn wẹ, ẹ wẹ te I only wa wẹ kẹkan because I only wẹ, let me just do it and I get out. No, you understand? Erriọ ọmọkọ wẹ a? Wẹ vbe zin egbe ne u vbe wẹ vbe akhuẹ? Ọmọkọ mi sẹtin zin egbe, ọ ghi a ye khua. Ọ na wẹ egbe mwẹ wa do hiẹ yi. I ma hiẹ ye egbe mwẹ, dekene a ghi hiẹ yi. Ọnise kọ, ọvbokhan mẹ wẹ khin, ẹ i gha ru vbenian na. Lovbiẹ, ne u yan mẹ. Now, kọ yọ. Uki ne ebo ne ọ gho mwẹ. Eo, obo ne mose mose. Mose gbe, u ye siọn siọn siọn. Eo. Waiter, please. So, size. Man, you did it. You did it. You did it. Everyone, yeah. Man! You chill, man. Chill. All right, all right, I understand, I understand, I understand. Sorry. But it's okay, no, at least you have to chill, man. Chill. I'm a nice guy, right? I'm gonna make sure I take care of you. I bath you with money. I give you all the damn thing you want, okay? Don't worry, relax. Take it from my family. This is called celebration. Gawanyo, gawanyo. Please, support me. Good morning, women. Oh man, this is called for celebration. We may not take anything at all. No wahala, no wahala. All right. Ọkaghi, Osagbọvonoga. Ugbẹgbe, ugbẹgbe, ugbẹgbe. Ugbẹgbe vbene I gualọ yi. Ye, vbene ọ ye mwẹ. Ye, vbene ọ ye mwẹ, ọ ya wẹ. And you, wẹ, I na khama wẹ, I na wẹ, egbe ni gualọ. Ma Dear pastor. Wẹ ni ma ya mu ẹ. I wẹ ra obọ yẹn vbe rhie, I wẹ ghi vbọ. Ma ghi zẹ ku, ku, ku. Ma ghi zẹ ku, ku, ku. Ma ma sẹtin mu ẹ. Wẹ mẹ wo nọ ku ẹ. I wẹ ghi ti khian, ọ ye vba lẹvbe. Fẹ, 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 fẹ. Ma ma sẹtin mu ẹ. Ẹ ma na wẹ ma, a khuẹ, ma vbe ọse mwẹ, ma ya gualọ evba khuẹ. De church nọ o, ọ wẹ isinmwi egbe nọ o, ma mu a khian. But vbe ivbi agbọn na wẹ egbe ya, vbe ivbi agbọn na miẹn ghe emwi ne ọ ma ye emwi agbọn ẹre. Eban mẹ i wẹ mẹ a rrie okuo. Ẹnẹ, wẹ mẹ miẹn okuo ne imẹ wẹ mẹ a rrie. Okuo ne uwa rrie wẹ mwẹ ọnrẹn. I ma mu egbe wẹ a rrie ẹre kẹghẹ ne iran dee, I ma mu ẹmwẹ kuọ ẹre. Eban iran ghi do mu ẹmwẹ kuọ ẹre. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. A na ya gualọ na miẹn eke na mu a rrie o. Emwa na kpọ ima vbe ẹbọ na, emwa na kpọ ima. Agbọn na, agbọn na ma. Agbọn na ma. Na mu ayọn gu mwẹ vbe iba ni wọn. Sọtọ. Ọghe nọ khin vbọ? Ike na na Ọkinebo. Ọ vbe mwẹ khian. Yes now, imẹ dinmwẹ judge mwẹ. Imẹ dinmwẹ judge mwẹ. I te think dey anything wrong na, I wanna ya reverse it. You get? Because I te wa go yo do khian wa, imẹ khian wo e. It's somehow. I mean, yeah now. Ẹo, babe, emwi wẹ ta vbe unu na. Iye o, u vbe a ta na, wẹ ya ghọghọ, wẹ ya gbe orhue, obọ wẹ kukhun ne eghian wẹ. You are here saying, I reverse, brother, that brother, don't remember to talk. You might don't understand the way. So, that girl is my friend, my childhood friend. Okay, what if he had all the same way your uncle? Ekian, ẹ ti a rhirhi o, ẹ ti a gha miẹn iran, but agbọn ye na, anything can happen. Iran ẹtin, iran ghi khian ẹghẹ ni. As in, emwi ne ọ bother me, like, emwi ne I ru ima, I go vbe judge me. For real. Wẹ miẹn na, wẹ mu. Are you my friend? Wetin you understand? Ẹgbọn ọmwa vbe nian, ẹgbọn ọmwa ne mind na, ẹ mẹ gu wọ si. What for? Imian na ni wẹ mu, where did I even get it from? Isẹ mẹ do kpẹ kha udede udede mẹ. Iye wa ghe ghe na o. Wọn ya o wẹ ọ fure ro wa wẹ mẹ. She's mad now, wẹ khian ni igbe ọkọ ro wa wẹ. Kele ne ma gba ọna. My friend, ya gbọrọ ẹ. In fact, ẹ padà ro wa tutu ye, gbọrọ wa ro wẹ, yes, I'm free. My home is free. You're talking rubbish. Vbene egbe na ọkhọ wa ma like. Kia nene khian. Ki yin kpe izozo yọ egbe. Ọ bu wẹ kuku ne khian wa si, wa viẹ. Iwẹ ye. Ọ tama wa ghe gualọ kene Buhari na. Wa ghe ẹdẹ ukpolo ẹre kherhe. Ẹ kene wa na wa gualọ ma ba ma wu miẹn. Nobody no ghi eke no ghi mwẹ la nia. Nobody no eke no mwẹ la. Man, I'm tired of this bullshit. Wait, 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 wait. Egbe gbe mẹ. Imẹ i miẹn egbe emwi nana dẹ at all. Imẹ i miẹn egbe ọre dẹ. Na biẹ mwẹ ra otọ. Ulẹ ne irẹn rhie nodẹ. Ulẹ ne irẹn rhie nodẹ. Ah, no, no, no. Osanobua, vbene ọ vbe gun emwi ukpo na mianmian. Egbe na ya wa wọ mẹ, egbe na ya wa wọ mẹ. Eke na vbe emwa vbe ye vbe nian na, eke a vbe miẹn vbe dọ vbe kuse na. But she's nowhere to be found. Ẹi rẹ o, ke oya na mẹ. Ẹi rẹ, ke oya na mẹ. A ma na zozo wu, a ghi zozo ma. Ẹi rẹ, ke oya na mẹ. Kọ, amẹ wẹ ye, ẹko wa ye fua. Wa ma vbe tama mwẹ. Iye vbe bi ukpọn kere vbe guẹ. Kọ, kọ. Ye, ọtẹn mwẹ vbe do. Ena wẹ wa vbe ba mi wa ke kpa. Wẹ sẹ. Kọ, kọ. Kile bo? Yes, yes, yes. Ọ zẹ ke dere rẹ ki. Ọ la jẹ ma ki ọmọ. Anyway, I do miẹn ọtẹn mwẹ vbe do. Ẹ na wa vbe kpẹ ne I vbe miẹn uwa, ẹ na, I te vbe sẹ emwa ni vbe miẹn uwa, I ma ghe okiri kpo khian rre owa. Kọ, kọ, kọ. Ọ ma, I miẹn uwa nẹ, I do a khian. Kọ. Kọ. Ọ ma, ẹ tu rhie oye owa. I rhie park. Ọ ma, you wa drop wẹ park, 'cause ẹ na te ladian. Wẹ sẹ. Ọ ma hia o. Kọ. Ya dẹ egbe de ya bukun sẹ ọguẹ. Kọ. Ẹi rẹ o, ke oya na mẹ. Ẹi rẹ, ke oya na mẹ. A ma na zozo wu, a ghi zozo ma. Ẹi rẹ, ke oya na mẹ. Ẹi rẹ o, ke oya na mẹ. Ẹi rẹ, ke oya na mẹ. A ma na zozo wu, a ghi zozo ma. Hello? Hello, sweetheart. Hey. Emwi a tama ruẹ. Yes, wẹ kpa vbe owa bọ na wẹ ya drop ye vbe park. Eke mẹ na mu ye khian ma vbe Osas. Ẹ na miẹn ma na wa miẹn Okinebo. Eke ọ na vbe vbe rẹ bread ye vbe store kpa vba ni. Ẹ ma na wa miẹn. Yes, a miẹn Okinebo nẹ. Ọni, vbene I gu ẹre guan na, I'm driving to the village, wa mu ẹre. Yes. So you dress up and come to the village. Yes, yes. Okay. Yes, yes, yes. Be fast about it. Be fast about it. Yes, ma wa ni village. Yeah, I'm on the road already. Okay. Ẹ bun mu ke bun gbe. Sẹkọ, wẹ ma i tota. Ẹ wo ni tota mi. Ẹ wo ni tota. Wo. Kinebo. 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 Uwu rhie Ẹdo. Uwu ke Ẹdo nia, u ya rre Kinebo. Ah, ya ma Kinebo. Bread, bread, bread. Bread. Ah, Kinebo. Uwẹ. Bread. Bread ya wẹ. Kinebo. Bread ya wẹ. Bread, bread, bread. Bread ya wẹ. Kinebo. Ogie ya wẹ o. Ọna wẹ egbe ọghọ ye yo Kinebo. Ye kere. Mummy, Kinebo. Iya. Ọmọ ya wẹ o. Kinebo. Ọ mwẹ ma o, a mwẹ, a mwẹ miẹn, a mwẹ miẹn. Epa dọmọ. Ee, tẹ mwẹ. Ewu! Ewu! Wa ru Kinebo. Ya ne erhunmwu Kinebo. Ee, ya ne erhunmwu re. Wa nẹ, wa nẹ, wa nẹ, wa nẹ, wa nẹ, wa nẹ, wa nẹ. Osanobua ne ọ ye otọ, ne ọ ye ukhunmwu, ma kpọnmwẹ ma ro ruẹ. Emwi ọkpa rrọọ vbe agbọn na, ne a mu ye uwẹ obọ, ne u khian mẹ tie ru ne ima. Ẹro. Ma tie eni ruẹ nẹ, Baba, ne u do miẹn ima fan. Baba, kemwikemwi ne ọ ghi ro, kemwikemwi ne ọ ghi si emẹmẹ ye ovbi ruẹ egbe, Baba, I ho ne u kpe ya kua baba na. I ho ne u kpe ya kua baba na. Kemwikemwi ne ọ ghi si emẹmẹ ye egbe, ọ okpia na okhuo nọ ghi si emẹmẹ ye egbe, na wẹ ne ọ mẹmẹ khian, a na miẹn wa na mu eke Ẹdo mu a ti kue. Baba, I mu ya ye egbe rre baba na. I mu ya ye egbe rre baba na. Ugie, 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 Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, wẹ ugie a gie, nọ gie ọmwa ni khian. Nọ gie ọmwa ni khian, okpia na okhuo nọ wẹ ya mu ọlọghọ ọmwa ye egbe. Baba, I ho ne Holy Ghost fire wẹ, nọ gie ọẹn, nọ gie ọmwa ni, nọ gie ọmwa ni, nọ gie ọmwa ni, nọ gie ọmwa ni. Baba, Kinebo. Iye. Kinebo. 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 Bros. Una hin. Tota, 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 tota. Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Baba, wẹ si. Wo hin, iye, wa la wa sa o. Baba, wa la o, wa la o. Oni, pastor, wa la o. Ya ta, ya ta emwi ne ọ sunu. Wa sunu. Imẹ ya sa, imẹ ghe ne a ke suẹn. A vbe miẹn emwi ne gia ta. Tẹ emwi ne gia ta. Madam. Wa sunu. Ya bọ wẹ. Ya ta emwi ne ọ sunu, ya ta. Ọ ghe de nọ khin vbọ. Ọ ma gha mwẹ mwẹ, ọ ghe ne gele, ọ ma gha mwẹ mwẹ. Amẹ. Iye. Wọ duọ na. Ọse mọ bu mọ de ni, ọse mi Kinebo egbe. Amẹ. Ọ ma gha mwẹ mwẹ, wa la wo wo. Kinebo la, ya bọ mwẹ la wo wo. Ọ, a na ne ma wẹ wọ sẹ ẹmwẹ Kinebo egbe. Ẹmẹ nọ. Yo. Baba la wo wo. Amẹ. Baba wẹ, baba wẹ. Ọse mọ bu mọ de tọ ni yẹn o. I gha, ọ ghe ne ọ gha do miẹn vbe ọdọ. Ẹ i gu wẹ, I na wẹ te ọ do miẹn vbe ọdọ. I na wẹ ne imẹ ghi ye obọ na. Ọ do mu vbe owa rria. Hey! Ẹ gha nọ wa la, hey! Wa la. Ọ ya bọ mwẹ wa la wo wo. Wa la wo, wa la wo. Wa la wo wo, wa la wo wo. Hey! Kinebo no ye. Kinebo la wo wo, Kinebo. Itama ẹ baba ta fo emwi rhọkpa. Amẹ ya wẹ. Eo. Iye. Amẹ. Ivbi eso uwa na wẹ emwa ọmọ rrie ẹki. Ah, ugbe amẹ. Ẹ uwa te uwa na. Amen. Oni, Oni. Wọ si ọna ye Ukinebo egbe. Wọ ye Ukinebo aro mwa. So wọ si ọna ye Ukinebo egbe. I mean, you did this to your own friend, your own best friend. Your best friend. This is unbelievable. Amen. So, wọ si ọna ye Ukinebo egbe. Ẹfiẹ, ẹfiẹ. Ẹfiẹ. Wa ye wa la. Hey, wa ki gbe na kpa. Then you gba wa ni. Then you pack your things. Ah, Oni, and leave my house. Just get out. Don't ever come close to me. Calm down, calm down, my friend. Sagbabo. Oni o, Oni. Pastor, you tell him, get level. That way. Baba, I ma wẹ emwi rhọkpa. Ita wo Osanobua wẹ. Osanobua wẹ. Ọtẹn mwẹ ivie. Bible ta wẹ, ọ wẹ, Ọ da gbe o. Ewu. You make me laugh. Wa wo tẹ mẹ. Wa wo. Ẹ bẹ wa wo, wa wo pa. Ẹ bẹ wa mu, wa re. Oh, we'll go to you later, Baba. Awa. Best friend, your best friend. Amen. Well, Ukinebo, come sit down here. Akete ko so fi gbe pa. Wa gbe pa ye, u gbe pa vbe na. Ọ nọ gbe pa vbe na, ọ vbe lọghọ a. Three, two, one, zero, action. Nigeria money. Hello? A ti fẹ were. English. Baby, how far? A ti fẹ were, mugo mẹ fẹ were. I dey on set, I dey on set. I face camera now. Talk to you later. Ẹ ri agbata, ẹ ri agbakuẹn, ọ ma deghẹ erriọ ghi nọ, ọ ma o, a deghẹ erriọ ghi nọ, ọ sẹ nọ.